Orphelin de père et de mère, Roneki vivait une vie de galère. La vie était pour lui une chimère. Oui, c'est vraiment de la galère. Mais ce jeune courageux, consciencieux, était respectueux, pieux, audacieux. L'espoir était son seul pouvoir. Il se battait fort bien, car pour lui seule la force était son bien, lequel il mettait au service du prochain pour gagner son pain quotidien. Le soleil se lève et se couche, et la vie devenait de plus farouche, mais son savoir ne s'oriente que vers les études. Bien qu'il menait une vie d'inquiétude, inquiétude qu'il bravait jusqu'au bac, mais clac, on lui ferme la porte de la fac, comme s'il était un cancre, ou qui avait son plume sans encre, ou encore comme s'il était écrit, nul n'entre ici s'il n'est pas de la classe nantie, pas de place pour les démunis à l'entrée de ce fameux lieu où Roneki pouvait être mieux. Ne sachant quoi faire pour briser le fer de la misère, misère orchestrée par la société, société intoxiquée d'une humanité, Roneki se retrouve dans la rue, pour la simple raison qu'il est déçu. Pourtant ce n'est pas là sa place, place qu'il mérite, car il est d'une basse classe, classe des omis et des ennemis, ces démunis sans abri qui accompagnent les autres dans la vie. À cette société où naquit Roneki, tout n'était que de l'utopie pour celui qui n'est pas d'une famille nantie. Ainsi, un sage a-t-il dit, ne prétends pas être laborantin si ton père n'est pas médecin. Oui, c'est construire les étages en Espagne que de s'engager dans de telles campagnes, campagnes où même si l'espoir soutient la lutte, l'on n'est pas sûr d'arriver au but qu'on s'est fixé en se battant corps et âme. L'on finira toujours par verser les larmes, car les mérités ne méritent pas, c'est les imbéciles qui font la loi d'État. Je pleure pour toi, jeune homme, depuis que tu as perdu ton père Tom, tu es maltraité par les hommes, qui eux aussi ne sont pas étonnants. Ces politiques qui téléguident des bombes, bombes qui occasionnent des hécatombes, et ils crient au mot, au poids de la plombe, alors que c'est les innocents qui tombent. Mais quand finira ce carcan datant clouant tout un peuple croupissant sous un ciel couvert de temps? Ce peuple qui a été foulé aux pieds, comme un orphelin non parrainé, à quand égalité, à quand l'unité, la tranquillité de ce peuple manipulé, clamant haut et fort la justice, ils activent le feu d'injustice, proclamant la paix et l'unité. Nos politiques sont des atrocités. Rêvons qu'un jour arrivera, qu'un homme courageux se lèvera, animé de philanthropie dira, non, non, arrêtons tout cela.